Nah, menjelang pulang masih disempatkan juga untuk ngevlog. Sangat indah ya. Ya. Ladiang lah. Ladiang, ladiangnyo tingga. Ladiang tingga. Antin duduak lakang lai. Antin duduak lakang lai. Jadi lah, beko di panurunan lai, ndak ka turun, ndak gai doh nian tantu ni dek garak dak. Uniang tantu dek garak, nyak ah, ko Uniang ah. Uniang duduak jo Malin baduo. Ah, konyo Bu Ros. Ama Malin, kakak Malin, eh, kakak Malin. Bunda, Bunda, suaranya nggak kedengaran, Bun. Yalah, posisi enak orang-orang tu. Ah, ini di muko lah, bego di belakang. Di belakang. Kami di belakang. Ya. Ayo tu, oh, tingga tu. Tingga lagi, tingga lagi. Nah, kita mau pulang. Ya, wak. Siapa tadi ndak lai? Bu Yani nak mandi lah. Emang panas banget. Bu Yani nan damam deh. Ndak, cuma duo ndak ado ni, oh, kursi. Lah itu ah. Nah, sambalado udah habis. Wah, iyo, Pak, eh. Itu yo. Ngilarkan, ngilarkan, ngilarkan. Sambalado, sambalado, sambalado. Begitu enak. Bagiku kalau dimakan. Agak tapanggang saketek, guys. Guys, agak tapanggang. Ase dia lah. Anguih, ha. Uniang, Uniang kalau angek-angek ko mode ko tampilannyo, yo. Angek-angek ko, iko tampilannyo, yo. Andeh. Ado Malin bagok lah, coba lah ko ilang suaro. Ndak tingga roh di sinan tu. Ilang suaro, ilang suaro. Ndak, yo kakanyangan tu mah. Ilang suaro. Alah, nah. Dadah, dadah lah dulu, nah. Mak pulang lai, paruik lah konyang bana ko. Nak ado, nak ndak salamak. Yo bana luar biaso makan awak kini ko. Sampai bisuak sanjo dak ka makan apo. Mandi-mandi ko bana tu. Bana. Tu bana, kanyang bana ko. Lamak bana sambalado dibuek dek Ibu Arifnyo. Luar biaso sambalado Ibu Arif ko dak? Pucuak ubi sambalado, pucuak ubi bawoan, taruang bawoan, kacang bawoan. Tambuah makan tapi tak iya. Hah? Yang makan di rumah? Yang PLB? Bu Marlina. Ibu Marlina, niang. Onde, inyo bacuek ka kawan. Marlina. Makan sambalado. Marlina. Nah, bakok, bakok. Oh, dek, dek bagitu. Lagi apa? Oke, terima kasih. Selamat menyaksikan.